Ditubo jaga sukhe khangliu majuang bamni-e. He ronkhe athenmai yo, athenmai tu mazang kisen ron sukhe. Kinga lungsudu wi, kinga lungsuda, wi liang liang-e, akhang mai ra pakin tu soya liu namai kin tu mazang kin-e. Wi su wai Liangmai nahdung yo. Wilo Liangmai phon kawi, kadiri ngao chiami. bambo tu, paben siam kawibo niu represent thiujiu bambo pui-e, Riliu Z Benwangliu Newmai, fashion designer. She completed her BSc in Fashion Apparel Design in Bangalore University. Pagu brand niusai Benwang Fashion, based in Dimapur, Nagaland. Benwang Fashion haisiniu award kengna di daokhai kamibo-e, mai hina ben khiu khailo. Best Collection Award at Rangde, Bangalore 2017. Best Design Accessories Award at Rangde, Bangalore 2017. Best Evening Gown at Miss Nagaland 2020. Best Designer of the Year Award at National Designer Award, Goa 2024, khatdi Best Ethnic Design of the Year at National Designer Award, Goa 2024 ga chiujiu aliu Liangmai gu phaini kawibo, pagiak kawibo tu kadihpiri mai masuang naga paben siam kawibo niu ngao